Hairang Lairang Channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungawari Laikhomgi Siphai Thaina mamangaida ningthau ama palami mahakna mingonda pija pithak tawbasi yamna pamjai nongma mahakna mayai kaba chinjak charingaida manaida hairami yu yamna purakho kap pumnamak yuna pik pik thalhalu ahangba kap amata laihanganu Ningthaurel asi mingonda pija pithak tawbasida thawai yamna yaumankhibana Laibak wayengi sasanda mabukning kaya changlamde Pukai panaba amana nongma Ningthaurel sida haijarami Ningthaurel ibungo chahi ama hena aikhoi khazana so amata khomgatre aduna aikhoi gi pukai asi amuk thalhananaba khazana khomgatpa darkar oire Pukai panaba adugi Phajaba wafam adu thawa isa sadana Ningthaurel na hairai chumi chumi hayeng aikhoigi pija pithak tawnabagi sem saba pumnamak loirabra Ningthaurel na asumna tawbasida Laibak ngakpagi mantri adu mabukning yamna warami mahakna hairai aikhoigi langi khujukulai sing asi matamga chunadre anawba muk semgatpa tai nongmadi Ningthaurel na hairai is yengune Aigi inkhose kayada phajakraba aigi leigi phajaba leikol asi harau kumai handakti mafam asida pangthokpa tare nongmadi ikhang khangaudana sithi ama laibak amadagi Ningthaurel asida tharaklami sithi aduda asumna hairami Ningthaurel haujikti nahak sinanaba sem saro purnima matung numit humni suba numitta aikoina nakhoibu joy tawgani Ningthaurel na mantri adubu thinthadana kaurami aduga hairami sithigi warol adu tarai tarai lauba yaba nate purnima matung numit humni subasi numit ini khakta ngaisilakle aduna aikhoibu ngak chenanaba sem saru mantri na mangak nonthana tuminna taduna leiringai Ningthaurel na makha tarei numit ini sigi manungda nahakna thaurang ama tawgadabani natrabadi aikhoi loina siragani adubu Mantrina pakhum pirai aikhoigidi anawba khujukulaisu amata leite Ningthaurel du nungsuk nungjana na leirami mahaki mawong aduda mantrina wakhal khalami aduga khanghai khangjinoina hairai haujikti aigi anawba thaurang ama leijare masini aikhoina haujik tawgadabasi yamna phare adu oirabadi madu haujikmak sem saba hauro Ningthaurel na tasengna ngaingamdana haidoki Mantrina mahaki achanba manai sing thaduna laibak tu da leiba chapu sabu pumnamak konungda kaukhatlami aduga hairami nakhoi khudingmakna laikhomgi mi amamam saro makhutta lirung amamam paihalu aduga amaga lapna thamu pumnamak asi ngasi ahing loidringaida saba loigadabani adumoinamak Ningthaurel na mahaki akhannaba lanmi sing thamduna Asingba tanja amasu ngaiduna leirami tanja asida yeknabagi lanban manungda kari kari tauri makhoigi lanjaba amana makhoigi senapatida mantrigi lanphamgi maramda pau tami madudi makhoigi konungda akanba thaurang tawba mali adubu makhoina kari thaurang tawribano haibadudi aikhoi khangde senapatina hairami makhoina aikhoida kari tawba ngamgadage aikhoina makhoibu soidana maithiba piragadabani lanjaba dugi wafamsing adu thajaduna senapatina haikriba numittuda landaduna makhoigi yumlonaba laibaktu makhoigi makhada iwa wadana thunamak thamle haiduna harau tayamba phongdoklami langam phiral thetle hairiba senapatina yamna harauna mangak haiduna noklami aduga hairami aikhoigi lanmisingbu oklo Mai pakli haibasi aikhoigini madugi ona tainabada ikhang khanghaudana Ningthaurel gi akhannaba lanmi singna yeknaba senapati gi lanmi singda amuk landa silaklami senapati gi lanmi singna hairami aikhoi pumnamak chelhaurasi masibu karam haina tawkhribano asi hairamlaga senapati gi lanmi singadu handokirami Ningthaurel haraujarami aduga Mantribu thagatuna hairami Mantri nahaki laikhomna mi saduna yeknabagi ten pumnamak laikhomgi mi aduda
ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯜꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯅꯤ, ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯍꯥꯞꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯖꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯖꯔꯦ꯫